Durante semana kotuk akontese ani boot, no konsege sobu uma haat, uma rua Besae, iha munisípiu haat, inklui ema na'in ida husi munisípiu Bobonaro lakon vida. Ida-ne'e bazeia ba dadus ne'ebé Autoridade Protesaun Sivíl rejistu, hahú iha loron 25 fulan Novembru, to'o loron 2 fulan Dezembru ne'e, hamutuk kazu dezastre neen. Inklui sidadaun na'in ida ho naran Vasco Angelino, lakon vida iha loron 29 fulan Novembru tinan 2024, husi postu Atabae, munisípiu Bobonaro, matebian mate tanba monu husi ai-leten. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi portavós APC, Nelson Nunes Orleans. Loron 25 fulan Novembru to'o loron 2 Dezembru, ba loron ida-ne'e. Durante semana ida-ne'e, rejiaun Timor-Leste normál no akontese tipu dezastre mak CNOPS rejista, kazu dezastre hamutuk neen, no mate ema ida. Mak hanesan ani sobu uma haat. Besae uma rua, preenxe kritéria mak tolu, apoiu de'it emerjénsia tolu, númeru afetadu hamutuk 38. I munisípiu sira hanesan tuirmai ne'e, munisípiu Aileu, ani sobu uma ida, munisípiu Bobonaro, ani sobu uma ida, no mate ema na'in ida, munisípiu Dili, ani sobu uma ida, no Besae uma rua, munisípiu Ermera, ani sobu uma ida. Munisípiu Bobonaro, postu Cailaco, iha aldeia Oho Ana, iha loron 25 fulan Novembru, akontese ani sobu komunidade nia uma ida. Iha postu Atabae, suku Aidabaleten, aldeia Herame, iha loron 29 fulan Novembru, akontese vítima ho naran Vasco Angelo lakon vida kazu husi sa'e ai mak monu mate kedan iha fatin. Iha munisípiu Dili, postu Dom Aleixo, suku Bobonuk, aldeia Metin ida. Iha loron 25 akontese Besae komunidade nia uma rua, maibé la tama kategoria no hetan de'it apoiu emerjénsia. Suku Comoro, aldeia Golgota, iha loron 25 mós akontese ani sobu komunidade nia uma ida, maibé la tama kategoria no hetan de'it apoiu emerjénsia. Portantu, Protesaun Sivíl hala'o kedas levantamentu de dadus, no asegura ona vítima sira iha fatin ne'ebé seguru. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.